एबा serial rogo जों borok monishani chibok mani mangpli rok जों nugo phiaba kwbangma lukurokni somung abo phayo kubi ni de u hayung sakawo chibok ni borok ni chibok hanai abti haiklaino lai thangnai talni sakang tiprahasini lukurok nukhana bukhuk Ranita Reang no godrawo muprang khlaiye chibuk gormai hai kkrang rokhei godrawo kkrang rokhei nukbai khana ati hai ingmani jorawo bono leng thangmani rokbo sini lukurok nukbai khana nokha taliniya gulo bukhuk Ranita Reang bo sak baithang no sakha Amaboisak ni horni soti chi tamani simin phungni 8 am eba soti char tamani jorawo bo chibuk ngui tongnai hanai ukong rugi kok sana thangkhangkai abte hai Tripura hastewo khwai phaising rogobo chibuk kaijakna phainai rokhnei khnaka paithago aro tongnai tongko songlukurok chibuk phai kaijakna naimani manglino naisingna bagui ra lukurok kuthumlaimani mangpli jeng nukha phiaba paithago phailia chibuk kaijagibo manlia bukhuk Ranita Reang bo sak baithangno Amaboisak ni jorao horni 10 am by phungni 8 am jora bisingo chibuk ngnai hanai bo kok samabai गोबां कुक लुकुरक no wanchugui tongo kubi de engkhana eba erengda engkhana hanai phiaba kaham korong tongkhangkai Tripura hastini borok rok bebak no sawi mannai waisa Amaboisago nugya phano tei waisa Amaboisago nugyakhai tei waisa Amaboisago phano naisumui tongnai Tripura hastini lukurok phiaba wana masingsake obono paithago sakno laichimung manai borok tongno borok chano khlai tongnani thai krei de ngei thanglangno bukhuk trul khlaijakmani bagui phiaba ukokle thinang se tamo ungno sawi mannai phaidi khanalai naina lena bukhuk Ranita Reang sakhuk baithangno Amaboisak ni jorao chibuk ungnai hnei gosimani lukurokno kok sawi khnarmani kok Amaboisak ni horwakhe horni 10 tan jora ungnanai ke salni ke 8 tan jora chubu ungnya chubu cha putungai na ko chubu cha to nai ta me ke Amaboisak pe ke tere tan dikhe polbe ne ke bruk unthana